Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatĩanĩe watinda nesa vaa studio. Twatinda nesa, nĩtawa Stephen Mwema na twĩ na Teresia Mwende ũla ũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ maũvoo me kĩvathũkany'o ala tũkũmbanĩsye, twambe ũsisya amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Yu mantha ũngĩ wa kũtelemya, ĩndĩ ti inye, easya Uhuru Muigai Kenyatta kwa Kenya Kwanza ĩũlũ wa Jubilee. Tũkokita ũlũsani tũtetheka vyũ, o na tũyongela koti, easya Joyce Kamene wa Kasĩmbĩ. We yu woya ndawa, mantha vala ũkwĩvitha, nũndũ nĩtũkwosa, easya Mwandu wa Vinya Ndeti nĩ ngavana wa Masakũ. Na ene nthĩ ma Kibwezi Makueni mekũlya KEBS ĩkunĩkĩle syĩndũ nthũku sikalike sokonĩ. Ũla sukalĩ mũthũku ũlikile sokonĩ nĩũmekĩa kĩmbevo. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Mũsumbĩ wa tene Uhuru Muigai Kenyatta nĩwaumanĩte ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũendeea kũkunĩkĩla kana kũlikĩlĩĩla kyama kya Jubilee, aithingĩlĩĩla kana we nĩwe mũtongoi wa kyama kĩĩ, na kĩu kĩyĩvĩndũka. Aineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi nthĩnĩ wa ũmbano wa delegates ma kyama kĩĩ kya Jubilee, Uhuru nĩwakany'a Kenya Kwanza kana ndeĩsa kũthingithĩka mamanthe ũngĩ wa kũtelemya ndongoi sya Azimio syĩthingĩlĩĩla kana Jubilee Azimio na mayĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ alikĩlĩĩle ũthũkũmi wa Azimio. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia, tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Nikakaa nimekimya. Na yale yametokeza tu, matusi, kuiba mbuzi. Kuchoma mashamba. Oneena mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwaweta kana kyama kĩĩ kya Jubilee ta kĩna ene ungu wake ta we mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ. Na hawa wenyewe walinipatia niichunge. Na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia, "Sasa patiana mwingine." Na mimi sisemi hiyo kwa hasira. Mimi sisemi hiyo kwa chuki. Mimi nasema haya, nasema kwa heshima kubwa. Lakini inasemekana ukitaka kuheshimu ama ukitaka kuheshimiwa, na nyinyi wewe pia lazima uheshimu wenzako. Kwa sababu sisi ni wanademokrasia, na kama kwa jukumu lolote you've had a change of heart, then do the respectful thing. Kavindanĩ kaa nĩmakũlya ndaĩa ĩnenganwe nthĩnĩ wa ũtongoi wa kĩama vamwe na amemba kũelesya kana atongoi ala mateũtambana na mwolooto ũũ mevetange ungu wa kyama kĩĩ. And leave us be in peace. Na hiyo viti ambavyo vyeo tulikuwa tumewapee, muturudishie kwa heshima, tupatie wengine. Nimeongea vibaya wenzangu? O ta ũu nĩwavũthĩĩsye nzeke sya kana kyama kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩendee na ũthela. Mtu ambaye ako hapa, akirudi kwake, aende kufufua chama chetu cha Jubilee kule mashinani. Na sisi ambao tuko hapa Nairobi, tutawasaidia kwa lolote ambalo tutaweza. Tuendelee kuishi na umoja. Wale ambao hawana furaha na msimamo wa Jubilee, tafadhali, kwa heshima kuu, tufanyie heshima. Simama, fungua mlango, uende, uache sisi tuendelee na barabara yetu pole pole, pole pole. Munasema ya kwamba imekufa chama chetu, hali nani ako na haja na maiti jameni? Kama imekufa, why are you interested? Si ni maiti jameni? Ukiona wakiitafuta ni kwa sababu wanajua Jubilee sio nini? Nĩ kĩkalo kĩla kĩvikĩtwe nĩ ndongoi sya ngwatanĩo ya Azimio ĩtongoeswe nĩwe Raila Odinga. Upande hii unaua Jubilee. Unaingia ODM, karibu utaingia ndani ya Wiper. Tumesema hii hatutakubali. Wale ambao wameingia kwa biashara ya umalaya ya siasa, kama umeingia biashara ya umalaya ya siasa, jiuzulu ile tikiti ambayo ulipewa, rudi kwa wananchi, uchaguliwe upya. Kalonzo Musyoka. Kwamba sasa kuwe na by-elections kwa mahali ambapo wanawakilisha. Kama wanawapenda hawa sana, waingie kwa Kenya Kwanza, whichever party they want to belong to, waende kwa by-election, tukutane kwa wananchi. O vamwe na Martha Karua na ala meyonany'a kũkĩtetea kyama kĩĩ. Touch any one of us, you touch all of us. We shall not let anyone play around with constituents parties of Azimio. Na nataka ijulikane ulimwengu wote. Sio waasi ndani ya Jubilee wanataka kubomoa Jubilee. Ni William Ruto anataka Jubilee. Ngũripota ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina. Twĩthi kwa kĩtheka, mũtongoi wa aka kaũntĩnĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi easya kana kũsakũa kwa atongoi kwa kũsisya syama nĩkyo kĩothothe ũlũsani vaa Kenya. Aineenea kũya Jua Kali Ikombe kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kasimbi easya kana Kenya ĩna ũlũsani mwingĩ na yu ũkaoleka kwa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100, vaitha vata wa kwongelanga koti syĩndũnĩ sya kũtũmĩwa nĩ mwene nthĩ. Na ĩndĩ kĩtheka nũkũtũelesya. Joyce Kamene Kasimbi, na ũla nĩ ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Masakũ, nũkũweta kana kwambata kwa ngalama ya kĩmĩkalĩle kũthothetwe nĩ ũlũsani ũla wĩ silikalĩnĩ kwa oyu, nĩkwĩtha Kenya masakũa mũtongoi kwa kũsisya kyama, ĩndĩ ti wĩthĩanu wa ũtongoi na ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Vana nasyo vanĩvĩte nasyo. Wacha nikuambie, nĩyasya theu yĩtawa thĩio ya kĩw'ũ. Ona wayosa, ĩkavĩta o naku. Haiwezi dumu. Ve principles sya nature in life. Na wĩw'aa, do good, good will follow you. Do bad, for sure, badness will follow you. Ubaya utakufuata. Do good, and I'm encouraging you today. Do good. And goodness will follow you all the days of your life, and you will be successful. Lakini ndũkende mwaki ũũ wĩtawa wa ĩthangũ kana wa nyeki. Ũyona ũkwatĩte ũu nũndũ ve imwe ũkomanie asyo ũyona ta you last. Imagine haita last. Si ni sawa? And that is why our country is doing so bad. Joyce nũkũweta kana Akenya ta maĩlĩte kũthiana mũtongoi kavindanĩ kala mekũsakũana, nĩkwĩthĩwa kũsakũa mũtongoi nũndũ wa kyama nĩkw'o kũtumaa ngalama ya mĩkalĩle ĩyongeleka vaa Kenya. Lakini nĩsie ũkilyo ndivoya noona we Yeova kotethya yenda ũtũvundĩsya ĩ, ithyĩ ta andũ. Wĩthĩae tũiũkĩlya siasa ĩvinda ya ũmantha atongoi. Wĩsisya mũndũ competent. Tĩsiasya syama. Tĩkasisya nũũ ũla wĩ na nguma, nũũ ũla wĩ na mbesa mbingĩ, nũũ ũla ũvia. O ĩngĩ nũkũweta kana ũlũsani ũkũkitwa na ũitheea kwa kĩwango kya 50 ĩũlũ wa 100. O na vayĩtha vata wa kwongela koti kwa syĩndũ ila itũmĩawa nĩ mwene nthĩ, tondũ kwĩtha mbesa sya kũendeesya ũthũkũmi wa silikalĩ. New'o ĩndĩ mention nũndũ nĩnĩsĩ those, nũndũ for sure ũmũnthĩ ũũ vandũ vatiwe syĩndũ isyĩkwambata. Tĩkekala nthĩ na tĩyova mũsivi na in one accord na tĩyasya corruption nĩtamba ũmĩcut yũke to 50%. Vai mbesa tyo need kwongelwa. Mbesa syĩvo through corruption tĩkatila nĩũkwata kĩla tĩendaa na tĩkasonga mbee. Nokethĩa masivitalĩ mena ndawa, masivitalĩ nurses syĩkw'o, siyamba mbĩĩa ũsemba siendete nthĩ sya nza, ndakĩtalĩ twĩ nasyo, kĩsomo twĩ nakyo, affordable, of good quality. Alimũ mayĩw'a mũyo me atanu, na mateambĩĩa ewa ĩ, tĩambĩĩa ũmũtila mbesa sya housing, na ĩla payslip ndĩ na mbesa siana ũna. O kavindanĩ kau, Kamene nĩwathana ũkwata mbau syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe na ĩla yĩ na ũkwati mũnini, kavindanĩ kala ũkũnengana satifiketi kwa amanyĩw'a ala manasomea kĩsomo kya kombyũta kwĩsĩla kĩnandũ kya GAF kĩsionĩ kya Jua Kali kĩla kĩ Ikombe. Tyosa syana ila vulnerable, ineekĩte nesa, na itaneekwata chance ya ũthi secondary, tĩinenge full scholarship. Na nĩtĩnambĩĩie, nĩtĩnalaunchie. Si ni sawa? Nĩkwatya tĩnae na kamwe ka katangi. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Twende ngalĩko sya kĩsũanĩ, makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ measya kana mayĩkwata mbau mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2023 kana finance bill, kana finance bill ũla weteletwe kũkũnĩwa kula mbungenĩ nene. Mayasya kana ethĩwa ũkavĩtũkĩthw'a ũkaũmĩsya mwene nthĩ mũno. Makundi aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Zedekiah Adika nĩmenda silikalĩ kũmantha nzĩa ingĩ sya kũkĩlya ũkwati ta kũkita na ũlũsani ũla mekwasya wĩkinyĩte mũno. Angelina Muse nũkũtũelesya. Kwĩanana na makundi aa nĩ kana mũtalatala ũũ wa ilovia wa mwaka wa 2023 wĩ na maũndũ ala makũweta ta matonya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ ethĩwa ũkavikĩĩa kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ nene, ta kũtilwa kwa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100 kwa mĩsaala, kwĩ waki wa nyũmba, kwongelwa kwa koti wa mauta kwa kĩlungu kya 16, kwongelwa kwa koti maũndũnĩ ma kũkova ilovia simũnĩ, katĩ wa ilungu ingĩ. We must cut wages and cut corruption. We cannot continue taking money from public coffers and requesting for more. We are impoverishing this country and people that support this country. We vehemently reject proposals that are likely to push the cost of living higher and beyond the reach of many Kenyans. We are therefore dismayed and heartbroken at the several proposals made in the Finance Bill 2023 that are negatively impact the cost of living. Yu makundi aa nĩmenda silikalĩ kũmantha nzĩa ingĩ sya kũkĩlya ũkwati vandũ va kwongelea ene nthĩ ndĩvi ya koti, vala mamenda ĩvikĩe kũkitana na ũlũsani na ũla wĩkinyĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya. We have a government that promised us, the poor, that we'll have a better economy and a better country. But what we are seeing in this finance bill is completely the opposite of that. This is killing Kenyans, and we will not accept as people and residents of this nation. While we acknowledge the need for the government to raise revenue to meet its obligations, we opine that this cannot be at the expense of imposing further taxes at an already overburdened public. Kenyans are barely surviving. The regime should be alive to this reality. The government can still meet all its obligations if it cuts out wastage, curbs corruption, reduces wage bill, and stops unnecessary borrowing. Tunasema kuna njia nyingi sana serikali inaweza kufanya. Ya kwanza, tunasema serikali ikomeshe ufisadi. Walipokuwa nje walikuwa wanasema wanajua ufisadi uko wapi na wapi. Wameingia, tunataka kuona kwamba ufisadi unakomeshwa. Ũneeni wa makundi aa nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kaunti kana Women Rep Zamzam Mohamed na Senator Mohamed Faki, vala maweta kana mayĩtĩkĩla mwene nthĩ kũendeea na kũũmĩw'a nĩ selikalĩ. Mimi kama mbunge wa Mombasa, Mama County, nitapinga hiyo bili inayokuja katika bunge. Nasimama pamoja na hawa human rights organization kusema kuwa hiyo bill haipaswi kupita. Nitaipinga hata kama nitabaki peke yangu, nitahakikisha nafanya nini, naipinga huo mswada. Mswada huu unazidi kugandamiza wananchi wa Kenya, unazidi kugandamiza watu wale wanalipa ushuru katika nchi yetu ya Kenya. Tumepewa tu vigezo viwili ambavyo wameleta kuonesha kwamba wana hamu ya kutusaidia, lakini tukiangalia zile hatari ambazo ziko ni nyingi kuliko zile faida ambazo tutapata. Ĩngĩ nĩmenda ayumbe kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũleana na mũtalatala ũũ mbungenĩ nĩ kana kwĩtana mwene nthĩ ũla ũkwĩkwatĩwa kũvinyĩĩka na kũendeea kũũmĩa nĩ ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno. Kwa hiyo sisi tusimame, Wakenya, tusimame pamoja. Serikali imetuangusha sana. Tusimame pamoja tu, tunataka mara hii wabunge msimame na Wakenya. Wabunge, simameni na Wakenya, usiangalie chama kilichokuchagua. Wananchi ndio watadetermine, kwa sababu Kenya Kwanza, Azimio, wananchi wote kule chini wote wanaumia. Kwa hiyo msifuate kuwa mmelipwa senti 8 kule bungeni, mnahongwa hongwa, mnahongwa hongwa mkihama vyama, leo mwenda kuhongwa, mwende mkapitishe hii bill. Wakenya wote, angalia kiongozi wako. Yule ambaye atapitisha hii bili akija kule mashinani, mchape ngwala. Nasema mswada huu tutaupinga na tutachukua fursa hii pia kuwaeleza wabunge wote wa Pwani kupitia kwa Coast Parliamentary Group kwamba haya ndiyo masuala ambayo yameweza kuchambuliwa na Coast Civil Society Network, na kwamba ni mwanzo mzuri wa kuweza kupinga huu mswada ili tuhakikishe kwamba haupiti bunge litakaporudi kikaoni. Asante. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twataanĩsya na Angelina, tũithi kwa Dan. Kwĩanana na ngavana Wavinya Ndeti, thĩna mũnene ũla ũendee kwĩkũmbĩla mũvea wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ nĩ amwe ma athũkũmi ma masivitalĩ kwĩthĩwa na mĩtuo ya ũng'ei wa ndawa masivitalĩnĩ, kĩndũ kĩla kĩtumĩte masivitalĩ makosa ndawa kĩla ĩvinda. Nĩ kumana na kĩĩ vala Wavinya Ndeti waumya ũkany'o kana onthe ala meũkwatĩkana mavĩtyo ma kũya ndawa nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Daniel wa Mwongela yu nũkũtũelesya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ ndatena ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ũiiti ũkamba wa Athi River vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩwaumbũla kana ũng'ei wa ndawa ũla ũendee na ũkũsĩĩwa sivitalĩnĩ isu sya silikalĩ nĩw'o ũendee na ũnyamaasya mũno mũvea wa ũiiti. Ndakũlya ene nthĩ kũmũtetheesya nthĩnĩ wa kĩthito kyake kya kũsyĩma na athũkũmi ala mekũya ndawa nĩ kenda amosee matambya ma mĩao. Na niwaambie wananchi, mimi niko na shida. Nikileta madawa hospitali, watu wanaiba madawa. Si mnishikia watu wanaiba madawa? Nishikia watu na tuwapeleke polisi, si ndio? Mtu akishikwa kama anauza dawa, afanye nini? Ashikwe na apelekwe polisi, aitiwe polisi. Ndio at least tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo hiyo changamoto ya pesa iko. Iko, lakini sisi tunajikakamua kama Machakos, tukisema sahii tumeokota 1.4 billion. Ya hii mwaka tu tumeokota 1.4 billion. Na tunajikakamua, na pesa yote tunaokota kwa mwananchi, tunarudisha pia kwa mwananchi, tukingojea ile ya national government. O ĩvindanĩ yĩu, ndaumbũla kana nĩũendee na kwĩkĩa mawalany'o maseo ma ũthũkũma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩa kũmanthĩa amũika mawĩa, kwaĩlya maũndũ ma kĩw'ũ na kĩsomo. Na niwaambie watu wa Mavoko, kama vile tuliwaahidi, level 4 tutajenga hapa. Hata tukijenga hapa, hao madaktari si ndio tu watakuwa consultants wa kutibu wagonjwa wetu? Hospitali already, mimi niliweka 100 million na nimepata 100 million kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo hospitali tunawajengea hapa level 4, na hiyo level 4 pia tutaiweka pamoja na hata private wing, kuhakikisha kutakuwa na private wing na ile ingine ile ya normal, you understand, ya raia. Yule anataka kwenda private aende, yule anataka kutibiwa ile normal treatment apate. Alafu tutaweka pia maofisi za madaktari za consultancy, wafungue maofisi yao huko za consultancy, wakuwe, mtu anaweza kwenda hapo pia apate consultancy na aweze kuambiwa ni ataweza kutibiwaje. Kwa hivyo, Ũu wĩ o kavindanĩ kala o kyumwanĩ kĩvĩtu, mũndũ mũka ũmwe ũneekĩiwe mbĩnĩ sivitalĩnĩ wa Mũmandũ na kwonanw'a na syĩko sya ũng'ei wa ndawa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twauma Masakũ tũthi ngalĩko sya Makueni, ekali ma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni nĩmakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kũthũima waĩlu wa syĩndũ vaa Kenya, KEBS, kwĩkĩa mawalany'o maĩlu kũĩkĩĩthya kana syĩndũ ite mbaĩlu kwa ũima wa mwene nthĩ sinavĩtĩlw'a nzĩa sya ĩtina na kũvika soko na kũtũmĩka. Ene nthĩ aa nĩmoonany'a wia woo kũkũnĩa sukalĩ ũte mwaĩlu kwa ũima wa mwĩĩ ũla ũnaie ũtonya kwĩtha ũendee kũtũmĩka nĩ mwene nthĩ. Ken. Ĩkathĩĩe ĩtambya ya President William Ruto kũmaũngamya wĩa mbee wa athũkũmi 25 ma mĩvĩa ya KEBS, DCI na Port ya Mombasa kwa kũkomea wĩa woo kĩlĩngĩsĩnĩ kya kwaa kwa mĩvuko 20,000 ya kĩlo 50 ya sukalĩ ũte mwaĩlu kwa ũima wa mwĩĩ ĩla ĩnaĩ syumwa ilĩ mbĩtu na ĩnavanĩĩe kwanangwa. Ene nthĩ aa nĩmenda maovisa ma silikalĩ ma mĩvĩa ĩla ĩthũimaa waĩlu wa bidhaa vaa Kenya matongoew'e nĩ ũla wa KEBS kũia mbee ũima wa mwene nthĩ, ĩndĩ ti kwĩyendea maũndũ manene. Nde raisi eka namba mũtũngĩa mũvea nũndũ wa andũ ala wambie kũũngamya nũndũ wa kĩndũ kĩkĩ. Na kĩla kĩngĩ ose atũa nũndũ wa ũnĩ, ũsĩ kwĩthĩa lĩu ndũnekala mũno masitoo na kwa kũnengwa andũ tĩtesĩ. Kwoou ũkĩsa kuma masitoo wĩthĩa wĩsĩkĩe, ũkyuma na ũkĩnengwa andũ. Na kĩla kĩngĩ kwa malĩu angĩ, namo tũkwona mona mbuka, ta maanakwa ala makuwa masaa atatũ, na syĩndũ ingĩ, mbemba na nthoko, ii syaw'a tĩtambĩte kũnengwa. nĩkũlya silikalĩ yosae hatua ĩsu ya kwamba ũsisya ũtambĩte kũvika kwa mwene nthĩ. Waisya KEBS mena vata na nĩmaĩlĩte kwĩthwa nĩmo makuĩte ĩsyoki yĩĩ vanene kũĩkĩĩthya kana lĩu ũla waumaalũka sokonĩ nĩ ũla waĩlĩte. Na ĩndĩ maovisa ala matonya kwĩthwa mausĩkĩte kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ kũhakikisha nĩmasiĩĩa mwene nthĩ kũkwata lĩu ũla waĩlĩte, nĩmaĩlĩte kwoswa mwĩao. Ene nthĩ aa mayonany'a wia ta vena bidhaa ingĩ methĩĩtwe maitũmĩa ĩndĩ ite mbaĩlu kwa ũima woo wa mĩĩ eka sukalĩ ũũ. Vaa mayenda silikalĩ kwĩyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya nĩyo metho ma ene nthĩ na kũmasianĩa na bidhaa ite mbaĩlu kwa mĩĩ yoo. Ũima wa mwĩĩ na ũima wa maũndũ ma malĩu ala tũũtũmĩa na kĩla tũũtũmĩa kyumanaa na mũndũ mwene. Na nĩwaĩlĩte kwosa initiative yaku we mwene ya kwasya, sana sana andũ ala tũkũvanda kũa mĩũndanĩ, sukuma sitũ tũvandaa, kyonthe kĩla tũkwĩka mĩũndanĩ, tĩkahakikisha nĩtwaumya sokonĩ kĩndũ kĩla kyaĩlĩte, na sana sana, waisya maũndũ ma PHI ala tũvandaa mboka na ala makũnaa mũũndanĩ. Tũivuva ndawa mũũndanĩ, twaĩlĩte kũsiasya na tũkazingatia kana lĩu ũũ twaumya mũũndanĩ nĩtwoka kũnenga mwene nthĩ kana nĩtũmalũkya sokonĩ wĩ halĩnĩ ĩla yaĩlĩte. Ĩũlũ wa kĩene, ianda onthe makonetw'e kũthũima waĩlu wa bidhaa maendeka kũkwatĩanĩa kũthesya masoko ma Kenya kumana na bidhaa ite mbaĩlu. Kĩndũ kĩkĩ o na waisisya, ti ũvoo na sukalĩ wĩ w'oka. Waisya o na mauta, nĩwonete along Mombasa Road, ĩloli ya mauta nĩyavalũka, na andũ maithyĩ ũtava mauta, mauta asu maithyĩ ũtũmĩka kwa kũua, na labda ndũmanyĩte, ndũnamba ũmanya mauta aa matũmĩkĩte, maĩlĩte kwĩkwa ata nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmavikĩĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte kwĩthwa yĩ ndũmĩku kwa mũndũ wa kawaida. Kwoou, nyie nĩkwasya, kĩla mũndũ w'onthe nĩ stakeholder katika ũndũ ũũ w'onthe. Tũikasye nĩ silikalĩ yĩ yoka. O silikalĩ ĩla ĩna kũenforce maũndũ ala angĩ, nake mwene nthĩ wa kawaida nĩwaĩlĩte kwĩyumya akahakikisha kana kĩla kyonthe weka, eka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken, na ĩndĩ maũvoo asu ma Ken nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ, ve maũvoo angĩ kauta tũkũmbanĩsye nĩtũkũnengelelya. Twĩthĩane. The Agricultural Society of Kenya, kana ASK, kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla ũvonge wa Masaku ũthokya we mwĩkali wa kaunti ya Masaku, vamwe na kaunti ila ithengeanĩe na Kenya kwa ũthanthau nthĩnĩ wa mawonany'o kĩvathũkany'o. Mawonany'o aa makatwaiwe kĩwanzanĩ kya The Machakos Showground kwambĩĩa Wakatatũ wa matukũ 7 nginya Wathanthatũ wa matukũ 10, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023. Ene ianda mbee wa 150 kuma sectors kĩvathũkany'o ta ũĩmi, ũseũvya wa syĩndũ kana manufacturing, nyũmba kana housing, viasala nini na ila siendee na kũkĩla, maũndũ ma vengi, mĩvĩa ya wanda na ene, hospitality, kĩsomo, vamwe na wonany'o wa maũndũ angĩ ma ũtũĩka wa matukũ aa. Ene ianda nthĩnĩ wa mawonany'o asu mekwatĩw'a kwĩyandĩkĩthya kũvikĩa Wakelĩ wa matukũ 6, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023. Kwa kwĩyandĩkĩthya mĩtandaonĩ, lika nthĩnĩ wa website ya mũvea ũsu ĩla nĩ www.ask.co.ke kana machakos@ask.co.ke, kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0714158954. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩtwasyokethya na twasyoka na Dan. Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Kona Mbiũnĩ Ũkamba wa Mwala nĩmaekaĩla silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ ĩmekĩĩe mĩlati ya kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ kũmetana na kumana na ũnyamao mũnene ũla ũmekũmbĩlĩte. Matongoi nĩ Paul Mũteti, mwene kĩvĩla wa soko wa Kona. Ene nthĩ aa aingĩ nĩmenda manewe ũsesei wa kwĩana nũndũ ũtalo mũnene wa ene nthĩ nĩũendee na kwasya malĩ yoo. Dan Mwongela, tũelesye. Paul Mũteti, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa soko wa Kona, ndaneena na vilingi wa maũvoo, nĩwaumbũla kana nĩmethĩĩtwe maithĩna mũno nĩ kũkosa kĩw'ũ. Ndendaa silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wake Mwandũ Wavinya Ndeti kwĩsĩla kwa mũvea wa kĩw'ũ ĩmalilikane na kũmaseũvĩsya mĩlati ya kĩw'ũ nĩ kenda matonye kũunĩka. Nũndũ vaa kaũtũi kaa nĩtwĩthĩĩtwe twĩ ĩtina kwa maũndũ maingĩ twĩ naw'o. Mũno mũno twĩ na thĩna wa kĩw'ũ, nũndũ nĩĩkwatya vaa soko nĩtwĩthĩawa tũithĩna mũno, nũndũ ĩla twenda kĩw'ũ, twendaa ũkĩmantha kuma vaasa, nũndũ twendaa kuma kũmantha Athi, na kuma vaa kũthi Athi nĩ vaasa, nĩ about 10 kilometres kuma vaa. Kwoou twĩ na thĩna wa kĩw'ũ, tũkakwata kĩw'ũ, twĩthwa tĩ atetheku mũno. Kĩw'ũ ĩtĩeteawe ĩyo, ĩla tĩeteawe kĩw'ũ kĩte kĩseo, nũndũ tĩthĩawa tĩsĩ vala kyumĩte, nũndũ tũtũmaa andũ ma mota makathi makatũetee, na tũimanyaa vala kyumaa. Yu kwoou tũkakwata ndoboi wĩsya ĩthĩa nĩtwatetheka, nĩ kenda ũkesya kwĩthĩa ĩtũũnyw'a kĩw'ũ kĩtheu na kĩw'ũ andũ me na wĩkwatyo nakyo. Ĩ, ũndũ ũsu nũetae ngarama, nũndũ nĩĩkwatya biashara ila syĩ kũu no biashara nini, na nengĩ andũ ala meĩkaa alĩ meũkũna i biashara mekwata o tũvesa tũnini. Ĩla woona yu mũndũ aũa kĩw'ũ, no nginya ũkesya kwĩthĩa nĩweethwa na ndanakwata kĩla kĩmwĩanĩte. O ĩngĩ ndekaĩla silikalĩ ĩsu kwĩsĩla kwa mũvea wa ũtandĩthya ĩmaĩlye soko, na weta kana nũtiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo, na ene nthĩ kwĩthwa mate nasyo, na syĩndũ ingĩ sya vata ila syaĩlĩte ĩtha masokonĩ. Ĩ, kwoou twĩkũlya county government wĩthĩe nĩyatũseũvĩsya kyoo kya public toilet, wĩthĩe andũ maitũ ma vaa soko ĩla mooka vaa soko mainathĩnĩka, nĩmethwaa me na vandũ vaĩtethesya wĩthĩe maina mathĩna. Tonya ũkwatwa nĩ maũwau nũndũ andũ ĩla mauma me vaa sokonĩ witũ metetheasya o kũu ithekanĩ, na nengĩ kwa kĩtumi kĩu, nĩkũtonya kũkwatĩkana maũwau ta kĩpĩndũpĩndũ, nũndũ wa kwĩthwa ngi ila syuma kũu kĩthekanĩ syũka o vaa soko, na soko wĩna maũteli. Kwoou twakĩwe kyoo wĩthĩa no kĩtethye mũno. Kĩla kĩngĩ twĩ nakyo thĩna wa vaa soko, soko ũũ witũ ndwĩ toilet, ndwĩ public toilet, na vaa twĩ na kĩwanza tũtonya ũseũvĩw'a. Ũkethĩa kĩwanza kĩu no tũseũvĩw'e. Kĩwanza kyu twaseũvĩw'a, ũkethĩa iveti sitũ na andũ ma biashara nĩmeethwa maitetheka kwa nzĩa ya kũkũna biashara syoo nesa. Ĩ, kwa kĩtumi kĩu nĩkyo tũkwasya tũkatethw'a na maũndũ asu, wĩthĩa andũ ma vaa Kona market nĩtwatetheka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sokonĩ wa Kona, ũla wĩ Mbiũnĩ Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Twatanĩsya na Dan, tũkĩte kwaku Caleb, mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Makueni, Jackson Ndolo, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ũkĩa, easya kana wĩa ũla ũkũnĩkĩte mũlatinĩ wa soko mweũ wa Mũkũyũnĩ nĩ mwaĩlu. Ndolo yu easya kana nũkwĩanĩwa nĩ mũseũvĩlye wa soko ũũ, ũla yu wĩ kĩlungu kya 95 ĩũlũ wa 100, ayenda ene nthĩ ma Mũkũyũnĩ kũtũmĩa soko ũũ kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Caleb. Nĩ ndambũka ya mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ na MCA wa Ũkĩa, Engineer Jackson Ndolo, sokonĩ mweũ kana modern market, na ũla nĩ mũradi ũmwe wa mũsũvaa ya Wote ũla ũkwetwe mbau nĩ ene ianda kauta wĩ vo vengi mũnene wa ndunia. MCA ũũ nĩwaweta kwĩanĩwa kwake nĩ wĩa ũla ũkũnĩtwe nĩ mwene kandalasi wa mũradi ũũ, na vala yu ũtialĩtye matambya ma mũthya ũvingũe kwa ene nthĩ na anaviasala kũtũmĩa. So far, so good. Muradi nĩngwona nĩwĩkĩtwe nesa. Changes ila tũna proposite ĩvinda ĩla yĩngĩ tũnekaa inspection, nĩnoona nĩsiendee na kwĩkwa. Vatialĩte o ĩla exit ladder, nayo yeteelete kabro yĩkĩwe nĩ kenda nayo yũke yĩkĩwe nĩ kenda wĩthĩe soko witũ nĩweethwa wathela. Na nasya, market tenu, nĩngũkũlya andũ ma Mũkũyũnĩ, nũndũ in the next 2 weeks nĩkwĩtha yĩ nthelu, nĩ kenda ngavana witũ oka ũtũvingũĩa soko, meyũmbany'e kũ make use of this facility, kũtũmĩa soko ũyũ nesa, nĩ kenda menufaishe mo. Na ndasya, soko ta ũũ nĩ soko ũkũete revenue kwa kaũntĩ yitũ. Na nĩtũũtũngĩa ngavana witũ mũvea, nũndũ mũradi ũũ nĩwũtw'ĩkĩte kwa vyovyote. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, Engineer Jackson Ndolo nĩwaumya ũkũlyo kwĩ ngavana wa Makueni na ũtongoi wa kaũntĩ kũthi mbeange na kũseũvya soko ũla mũkũũ, na ũngĩ kũnenga Mũkũyũnĩ sula mũseo wa ũtandĩthya. Kuhusu ĩla court room na kuhusu soko mũkũũ wa Mũkũyũnĩ, nĩmeũpropose ngavana atũtetheesye nĩ kenda wĩthĩe nĩweekwa renovation, wĩthĩe twĩnetha na soko mũseo, na twĩsyoka twĩthe na soko ũla mũkũũ vaye ũũtĩete picha ĩte nzeo. Twĩenda soko witũ vaa front wĩthĩe ũla mũkũũ no waimbya nĩsyeetha na the same picture, nĩ vandũ vaseo. Mũradi ũũ wa Mũkũyũnĩ Modern Market wĩkwatĩw'a kũvingũwa nthĩnĩ wa syumwa ilĩ syũkĩte. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Ũkĩa, Makueni. Tũthi ngalĩko sya Embu, atongoi kaũntĩnĩ ya Embu nĩmendekethya kandalasi sya silikalĩ syĩ vau ila sya waki wa kĩwanza kya mathaũ kya Njũkĩrĩ Embu Stadium na malelũ katĩ wa ingĩ mbingĩ kũnewa anakandalasi kuma kĩsionĩ kĩĩ. Aineena mũsyĩnĩ wa Embu, MCA wa wadi ya Kirimari Ibrahim Swaleh easya kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya na kũĩkĩĩthya kana mbesa nĩsyathyũũka kaũntĩnĩ ĩĩ na kũtethya mwene nthĩ. Miradi ambayo inaendelea kufanyika katika kaunti ya Embu ni miradi mingi. Leo hii tayari contractor wa soko ako on board, jana alitembea, na tuko katika mikakati ya kuongea na watu wa soko waweze kutupatia nafasi ili tuweze kufanya huu mradi, na kesho tuko na mkutano mkubwa tukiwa na wao pamoja na gavana, na vile vile pia tunaona tunaletewa affordable housing ambao pia itaweza kutusaidia sana kama watu wa Embu County. Tuko na miradi ya stadium ambayo imetokea. Ningependa nishukuru sana watu wa NYS, wameweza kuengage vijana wetu na pia wameweza kuwapatia malipo mazuri, sio kama wale contractor wengine ambao wanawapatia vijana wetu malipo duni. Zaidi ningependa pia niombe tu serikali kwamba contractors ambao wanapewa hizi kazi, tuone kazi mingi pia zikipewa local contractors, ili zile pesa ambazo zinakuja ziweze kufaidi watu wa Embu, kwa sababu hakuna haja pia tupate miradi mikubwa na contractors ambao ni wa Embu pia hawapati nafasi. Tungependa pia wapewe hizi nafasi, na kama itakuwa ni mradi mkubwa zaidi, hata kama sio contract, wafanyiwe kitu tunaita subcontracting, ili pia nao waweze kupata nafasi kufanya kazi katika miradi hii. Mathaũ ma kũsindana ĩkombe kya FKF ma under 13 nĩmathaũkiwe kĩwanzanĩ kya Jamhuri High School. Mathaũ angĩ ma FKF, timu wa Zetech Sparks nũvingie timu wa Kisumu All Starlets mbao 3 kwa 1 raundi wa 21. Mathaũ ala mathaũkiwe kũya Ruaka Grounds. Sawa, left. Flick, flick. Rose, hite meiwa aboma. Chachara, pita, pita, pita. Hey, tena. Game ya leo imekuwa ni game ya pressure sana, manake Kisumu sikutarajia wacheze vile wamecheza. Wamecheza kama fainali, ilikuwa ni kama fainali. Na tangu kitambo pia Kisumu ni timu poa. Niko na heshima mingi sana na wao. Wao hucheza poa, but kama huwezi kuwa tactical, huwezi funga Kisumu, manake waki win ball, hawapuri, wanatoka na ndogo. So, imekuwa ni focus yangu kwa mazoezi hii wiki, nimetrain pressing. So, walikuwa wakianza kupiga hizo zao ndogo, tunawapress. Tumepata chances zao mingi sana. In fact, wanatakana washukuru goalkeeper wao, manake ametoa mingi. So, mimi naweza sema ya kwamba game ilikuwa very exclusive game, ambao mimi mwenyewe sikutarajia. But all in all, niko safe. Saa hii fixtures za Thika, sina hiyo pressure sana. So, ni kufocus tu, tumalize ligi on a higher note, then to prepare next season. Leo, ile mpango ambayo tuko nayo hapa ni Elite Youth League. Hii ni FKF Nairobi Elite Youth League. Hii Elite Youth League, ni tuliweza kukaa tukaweza kuchagua zile academies na teams ambazo tumeona kwamba zimeweza kubobea katika kukuza vipaji katika kiwango cha chini. Hiyo ni kutoka umri wa miaka 9 hadi miaka 17. Na hapo tukaweza kusema kwamba ili tuweze tujipange, tuweze kuwa na league ambayo watu watacheza, na hii ni katika kiwango cha under 13, under 15 na under 17. Kwa hizi viwango vitatu tumesema kwamba our top, zile timu ambazo, zile academies ambazo ziko juu kabisa, tuweze kuwatengenezea league. Alafu tuko pia na grassroots leagues ambazo zinaendelea. Hizi ni teams ambazo pengine haziwezi timu yale malengo ambayo tuko nayo katika elite, wanacheza pia katika Nairobi branch. So ile ambacho tunafanya ni kwamba hii itakuwa top league, alafu tutaweza kudemote na kupromote. Wakati tunashukisha teams ambazo baada ya msimu tunaweza kuona kwamba zimekuwa pale chini katika jedwali, tunapandisha zile zingine ambazo zimeweza kufanya vizuri na zimeweza kuzingatia maagizo ambayo tuko nayo. Hii ni kusema kwamba tunaweza kuangalia kwamba tuweze kupata upande wa miaka, umri. Umri imekuwa ni shida sana. Na lengo letu ni kwamba tumeweka mikakati ili tuweze kukuza hawa vijana kutoka hiyo umri wa chini tukipanda juu, na ikiwa utaweza kutimiza hayo malengo katika grassroots, hivyo ndivyo tunaweza kuleta sasa ili uweze kucheza katika Elite Youth League. What I'll advise them is that instead of just focusing on education, we as parents also should reinvent the wheel on how we talk to our children. Just if your child is talented in football, don't discourage him from football for the purpose of education, but guide him to maintain a balance between the two. Because if he is good in football, encourage him also to be good in education. Just use the same tactic that you use in football. Just tell him, just as you're good in football, what if you also become good in education, similarly as football? You become a very competitive person in the world, being a good footballer and also very, very good in education. Unaona vile inarushwa? Beva, Beva, enda juu. Sawa, left. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, vau nĩ twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya, na onthe ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo nĩ mũvea. Tũkomane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.